ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Thabaton ki ahumsuba sarukto puduna laksari wari asi kari orakpa kari thorakpa haibado haujik mayam punna wari asi taminaraga khangminarasi khanaba yaba khanaraba matung khul adui laimit uba ngamba ipu songloi ado wa tana nabagidamak kaurori usi asi asuki matik yambanina ipu songloina mapa lai mapu lai tinkaurawangda hangkatli khunja singa sigi awaba kokpinaba haijirami ipu songloina mamit hek uisinbaga mapa lai mapu lai oibana jingu magi mapau ado pirakli chanu ningol oibi makhada mathakta kanamata laitabi mathanta pokpi chanu ningol amana hidien tareki ising soklaga phaugi lairenbi mahaku iratlu adu oirabadi phauda usi mayam amana machinjak oiriba asi oiraroi korau singbum tareki gi manungda hidien tareki ising do soktuna ningthamloro kumai asi panggadabani sokadaba torelna barak maku irang turel ahumgi itinfam irok laifamdagi taretlak sokadabani asida sunattana Leimatak turel-dagi nung tarit amasu khulaklaga purakadabani khul asigi khundola sida ira thamni tawgadabani pukai landei watanaba sungloina haibagi matung inna khul adugi yaifanaba kanana singu magi thauda pugadaba khul aduda naitom pugi sanu thirakpada Thabaton nattana atei kana laitri Thabaton bu hidien taretki ising ado soktaba yadi haituna lairinogi mafamda hairi aduga Thabagi mafamdasu hairi khungi yaifanabada khanduna lakpani Thaba ado hidien tareki ising adu sokhanbada yanari Thabasu thauna fabini mavena haiba inbini khungi yaifanabani hairabadi thabak thoramda mang thabini Thaba thaurang pumba loiri numit ama lepli ipu sungloina mahakna leppa numit aduda Thabaton ado hidien tareki ising sokpa satpa ado khungi khunjin adu yaurakli Thaba salamdaigi mikup aduda mabok lairinogi makhong sokna khoiramjai aduga asumna hairei abo nasu sasarukhigi ngasi nasugi kokthakta thangatliba khunjasingi yaifanaba poriba thauda asi nasuna tekta kaiduna pangtok sabangamjagi nasu mai pakpa ngamjagi thaplaba torel irong ahum aduda numit humnigi khongchatni mafam aduda chatkhiba amadi halakpada changliba matamasi Thaba mahang tawgadaba sing ado chatringai mamangda ipu songloina loinamak takpirabani lairinu mamitagi pirangni ihauna masubu yengduna asumna hairei isutana aigidi pumnamakni isuna ningliba ado loinamak thungjaru nabena thamoi sengna thaujan pirabani isuna khuna sigi yaifanaba thabak tawbada mai paksaru isuna pungthoi thoiro sintha loina panglo lairinu khungi yaifanabagi-damak haiduna masubu masil aduda chatlo haijabatani adubu mathamoidadi masubu kaidaunungda lapna chatlaninglamdi adubu matang tanjana yakhidri naitom pokpi amatta khun aduda kana laiti aduna tangai fadina khul asigi yaifanabagi-damak Thabaton ado thauda asi chinakhibani Thabaton du khul asigi khunjin phauba miyam aduna thindorakli Thabaton mahaki punsigi anobu matang ama pandam ama yauri khulgi miyam adugi yaifanabagi-damak mahakna ihan hanbada Leimatak turel taba singi lambi adomda mathanta lai ayuki matam aduda numit humnigi sanaba sem satuna sam adugi manung aduda hapi hidien tareki ising soknaba tumba amasu hapli loibi singi lambi aduda mathanta numit lairingai aduda Leimatak turel hana yautuna turel adudagi nungbi taret hana khunba haituna wakhal tawi masagi ngaklau oinaba makutta saisu ama pai singbu karabasu wadanaba haituna sam adu tungthangnana lambi aduda masatli Thaba numitna lairingaida mafam adu yaurabadi haituna adumak masatli mahak angang oiringaidagi hauna
Singnung manungda nupa amagumna koina chetpa kaya ama itat tattana mabok khangandana lona thupna masatpana lambi khara amadi makhangi turel ahum asiki irong kadai de leiki hai phau mahak khangi adubu maki mafamdadi sinariba sintha asi araiba asamba sintha amadi natti suklaba umang phauduna chatkadaba sa kaina pik thanba khongset asigi damak mahak thaurang ado khungi miyam asigi yaifanabani haituna thaurang asing mapung fanaba harau harau yakhi usi sing asibu phabu pharabadi haituna Thabaton Leimatak turel taba lambi aduda kaida loiroi lai loibi singi singmai aduda yaipan kaubina ngang sali ningtham thaga oibaga loibi singmai de sitpi ayengba nuksit aduni yaibada asuki matik ingba phawi adubu khudimak asi thaba mayok narigi khalli korau mana mamdringaida yauna bahotna horagi Leimatak turelgi khongnung adugi manungdagi nungbi taret ado khunba asini leptana asum lakpana Leimatak turel yauri turel changjo mapal aduda numidang oiram oirakli turel adugi luraba ising ado irang langi lupa masu ahing bugumna laiji irol nung aduda nungau kaya masu tari lemlainga kaya masu turel khongnung aduda sen chongduna sanari ningtham tha oibaga turel ising ado asuki matik nemna seli khongnung aduda Leimatak turel asi yaubada haukiwa wari amabu ningsingai turel asida thaina mamangaida nupi ama laithung laina samagdi pan pakpi ama ningthongna hat doigi tanarakpada nupi ado turel asida chongthaduna lotki maram asidagi turel asigi maming asi Leimatak turel kawi adubu hairiba turel asida chongthaduna lotki binupi ado turel asigi isel aduda luplubadagi mahaki laithung chamagani pal ado kokhi nupi ado masak khwaidagi fajabi nupi ama oikhi maram asidagi turel asibu Leimatak koloikhi turel adugi wari adu ningsing lubada Thabaton ado turen aduda hana khuru khudak kunduna mamai nongpok maikaida ontuna khoiram jai aduga asumna masilda soli he Leimatak kaubi turen wo turel nangi khongnungdagi nungbi taret lauraga aigi ikhungi khenjong khada nungbi taret na khoibu iratuna ikhul aigi sathok phokthoksi hengat pioko landarak liba usi singasi manghan bangamsagi asi hairaga Thabaton ado turen ising aduda makut aduna humjelli aduga nungbi taret khak khulli nungbi taret ado he khunbaga sam adugi manungda hapchinkhri Thabaton turel adudagi amuk mamai laituna singyagi lambi aduda lakli mahaki ahanba thau adu pangthokpa matam aduda mai pakna ayat apal laitaba adugi khallubada haraubna loiri hauzik mahaki lemhoriba mathau amata ngai hori hiden tareki ising ado sok toida ngairi turel ahum adugi irong taba lambi adomda chatkhri singyagi lambi aduda hauksam adu yantuna kaida loiroi asum lai koraugi mamsilakli sam aduda usan maira hanadagi thaurang tautuna laklibi Thabatoni Thabaton mamga mamsilakpa aduga usan maira ado sukhatli poglakpadagidi akibagi saruk ado masada yaurakti angangdi ningthada khangni haibado thaba angang oiringaidigi hauna wasak setpini adumakna thaba ado wasak amaga loina thuna mafam asitana laklibani thaba makhut aduda usan maira pai sing lambi aduda mathanta hauksam adu tungjan yan thuna kaida loiroi asumak lai turel ahungi itin fam barak maku irang ahum aduki irong aduda yaurabadi haiduna lai bangai sing sangna pomdigi silakpa ayingba nungsitna yaibada thaba khongna lakpagi awaba ado loinamak kawkhri usan maira adusu ningtham ulen puba nungsit adu temsingna nganthoi thaba chatna mabok pusu ningsingi mahaksu khangi mabokna asumna mahakpu kaidongnungda lapna chatlan ningdabani haiba ado adubu matang tanjana yakhidri kol asigi chawraba
thawdang ama mai paknaba haiduna mahak mayong yari karigumbada akanba nungsina sitpada una akangba mayam ama kenbagi makolsu tattana tarai leptana asum lakpana mahakna lakliba lambi adugi tangkhai sansilakli khwaidigi sa kaina marang kaina leiraba suklaba umang adugi saruk ama yausilakli matamsu phanyamna thengzilakli singmai amadagi chingmai amada lamuina khongbagi makhol ado itattattana taba horai numidangda saktaba masinjak thiba sa kaya amasu umang adugi manungdagi sathokpa horakli sauraba ujaw uren kaya ama tumit kaya amasu amadi maingal uba yadaba tinkang kaya amasu usan maira adu tamna paisilai mai uba yadaba tinkang sing ado makhut aduna yamna wana haiduktuna asum lai mahakna lakliba asongba napi marak aduda soro lauba kanagumba amna senba manba makhol ama tarai Thabaton chatlambadagi khanglep lepi aduga makhutna pairiba usan maira ado makhol aduna tariba maigai adomda thanduna yengi asongma napi marak aduda adumna munna yengduna lei mahagi wakal aduda lengumba oiramlabadi khalli numidang asida mahaksu mahagi masinjaktu thiba thokpa oiramgani karigumba len oiramduna mangonda onchinduna sikit tawraklagana kamdauba makutte pairiba sengak oiriba saisu osina thomduna lel adubu hatlagi hingdabadi yadi napi asong marak aduda tariba makol ado yam nakna taba horakli hojikti thaba makutte pairiba saisu ado khutpai sikna pai lel oiramduna mangonda sikadabagi onsilaklabadi thaduna hatlagi khalli adubu asong napi marak adudagi kharoi anikhak chongthorakli thabana Has, noi oire. Aigi thawai gasi wahaliba. Asi hairaga thaba sai adu ingna lemna paikri. Nungsiraba kharoi ani adugi mamit ani ado iraw lawi. Numidanga oire irang langi. Thaba bumunna yengduna lai. Taibang Meerel khngdrabasu taibangi sajat lisat ado khangbam ngamba umang aduda leiba khairoi ni. Kharoi ani aduna thabada ingit ama tawrami. Makhoi ani mang thagi mahakna makhoi ani gi tung ilao asi haibigi matagum suklaba umang adugi manungda lamjingi matagum thabasu noksu yamna nokning lami nungsu yamna nuksirami kharoi ani gi mataw aduda thabana kharoi ani adu yengaga asumna hairei phare nakhoi ani thengnabasi umang asigi manungda aibusu lamjingduna pubiro thaba momo noi kharoi ani ado Song tuna tapna thabagi mamang thana chatli thabana tung inaduna adumak machatli phanna sangna kharoi ani aduga tungda mangda lai ikhang khangawtuna kai ngangbagi makhol ama tarai saukraba iroi asauba ama kai ani sangtuna set tuna sari mahakna chatliba khonglambi adugi nakantugi asong manapi adomdani thaba mihol changkhatkri mana aduaida inak nakna kai lairi haibado mahaksu khangli mang thaduna chatliba kharoi ani gi mitsna ani ado isuk suk padauna nungaitaba mami amadi uba fangli kharoi ani adusu ipa pakatli thaba mai asi thanba tarabadi soidana kai asina ukhragani haiduna awafamda taragani haina mai ado laipak amadi asongba napi marak aduda noisinthuna usan maira ado muthatkri Masa adu ipa pakatli thakatpana suloiri handak marak numit kharani sida mahakna thengnariba kaising asi toimankhri phaniamdi yami kaising asi kai lairi khanglaba aduda kharoi ani adusu thabagi manak tamna changsilai thabasu tawfum khangdi khong thangduna chasi kadai unawana akangba marak aduda khongthang thangbagi makhol adu hek tabaga soidana machinjak chariba kaising ado mangonda onsilakadra asi haibagi chingnaba phawba hengkalakli yamna luraba tanfam ama haibado haujikti oiri kalifu kandrifu yamna naknari mahakna mapalana chatwaisiga kai lairiba aduga atopa ahenba lambi laiti supna tangi khonglambi asi khaktani lairiba ado singmai atopa amada kaduna chatki hairabasu
turel ahum adugi irong ado tabada khara wana thoklagani aduna mahak adu warabasu wana kirabasu kina mapa asi lanthok-taba sungyamak yadabani thawai namda porabasu kharoi ani adudi mathak amada chengkhatkhrabasu thawai hingani kai adugi khayata khaktaroi adubu kharoi ani ado Thabaton gidi khongloini kai ani aduna mahaku masinjak oikrabadi khanbada kharoi ani ado taibang mirol khangdrabasu thabagi khanbada thawai wabana loiri tufak tufaisan ahum ado leptuna lei thaba loksing mayam ama tauri mahak su khangi kai singasina khangkiba thoklabadi kai singasigi makhyata soidana taragani haibado ashong manapi kaina saktariba mafam adubu lanthok haudaba yadi khalli makong adu tapna tapna thangba haurakli amamba aduda kharoi ani aduna mang thari una marak aduda nasol pikna takhini matagum tapna tapna khoning kang duna lai adubu thaba ado usha akangba atekpa leimaida taduna leiba amada khangaudana net uraba mali break law makol ama taba horai narakta sakta aduna leiramba pamba kai ado saing chaba lepkhri kai ani adu tariba makol aduda mana adu thangatuna lei ngaihak thangkatlaga machinjak ado amuk chaba horakli sumna tangi unawana lengbagi makol oiraboi ningtuna khwaidagi singba chani kai haibasi mamit thauba mana singba adubu machinjak chaba aduna makol aduda thoina khoijang ludabani thabadi lengbu atpa tawtri mamga mamli handak mukti lambi aduda kari lai haibado karimata okhidri thaba mihul songba henkalakli handak muksu khongthang thanglibani haituna mamga mamli karimata udabanina akangba una marak aduda makhong ado hek net luri akangba una aduki prek prek law makol aduna kai ani adugi nakong tamna lirung ten kai ani adugi manakong faunu hutkhri kai ani ado sarambaga lepkhri tariba makol adu karomdagino haituna mana adu thangatuna tari karigumba khara amadi leiri haibasi makhoi singnarami kai ani ado makhol hauna amuktangda chap manana khonglai kai ani ado amaga yengnai tariba makol adomda laammi lakpa matamdadi Thabatonde leiramdri kai ani ado manaton aduna una marak aduda manam susut nammi mafam aduaida namu taibang mi lei haibagi saum phangli manam adu nambadagi makhoi ani ado sagani haiba kawkhri machinjaka taibang mi adu fangnaba thiragi khallaba mali thabadi asomda mathwai hingnaba manak aduaida hauba uning thau amagi mathakta tuminna tasintuna lotlaga leikhri kharoi ani aduga loinaduna Jingyagi khong lambi adugi nakanda hauriba uning thau pambi aduda mikup adugidi thawai hingnaba tangjafam lawkhri pambai leitrabada mathak aduda karaga lotlu haiba khulgi ahal lamal singna itattatana haiba wahai sing adu tabadagi mahak singnungda taba khul amada leirubana umang wamangda sa kaitana pik thallaba mafam amada leirubana tangai fadana kaba haikhibani mahakna kaba hairubana tangkak kayada mahaki thawa hingnaba amadi khudong thiba adudagi nanthoknaba pambai ama oiri thaba uning thau adugi khara chauba mana pungba usha amada tumina tasinduna lei adubu khalli handak marak mahakna kai thengnaba asi toimankhri sinung asida mahak thau amagi lakpani aduna mahak thau asibu mai pakna mayum maikei pangjakhigi haituna taibang semba mapu tinkau rawangda khoiramjai mapuk ningsetna soibidaba ngambidaba haituna taibang semba mapu aduda thawai hakchang pumba ado sengna kathokli haituna awafamda tahanbiganu haituna hanjin khoiramjarami kai ani aduna akoiba aduda taibang mi aduba fanglabadi haituna koithi thiri thabadi thawai wari thabagi mataudu ubada kharoi ani ado mahaki khanbada awaba haibadu oiri adumna thaba adu aduda khutpai setna pairingaida maki makhong mayada khubo mapa aduda leng chatpa mon lauba karino khangdaba abana khangtheng thenga i usha aduda mare tasinbagumna yet paurakle
Kharoi ani adudi haujikti uri thabana netliba usa aduda saukraba lairin ama mare tasinduna lairiba ado lairin adu ubada kharoi ani ado fifi kamba horakli thaba makhut nama amana mahaki khubom aduda thenglakliba ado karino haituna makhut aduna nanduna yengi mon lauba hek payo maktada swai lauba masada yamna hainadaba amadi fauba horai lairin aduna saukraba usa aduda marai taba horakli Thabaton adu machinjak oiragi pungyot yotlagi matagum thabagi masa aduda fauba horakli mangonda saukraba lairin amana yet kodoigi ngairaga lairi haibado thaba usa adudagi usa amada akanba saptra amaga loinaduna fallauna songkhri lairin aduna Thabatongi makhong ani ado kana yasingi tawba ado nanghaudri adubu lairin ado saukraba usa aduda mare tasintuna yetpadi toklamdi makhadana kai ani ado uthak adudana chawkraba lairin ama thaba wakhalga loinamak mangkhri kaidowdoino khanbada lairin adu mahakna lairiba adomda lakadoigi amuk honarakli adubu handakti adumne hek honarakpaga usa aduda mare tasillaga amuk handorakpa aduda usa adu tektuna kai lairiba mapa adu tamna kai adugi mathak aduda bom launa tasilai kai ani ado ikhang khangaudana tarakpa aduda khangpre khangi ani ado taibang misagi khalambaga loinamak kawkhri lairin adu oina onsinkhri lairin adusu kai ani aduda ahum ado masong phanna khanarakli madugi tanja lauraga thaba uning thaududagi prap kumtharakli aduga uning thaw adugi marumda thamliba sam ado makokta yansillaga makoi ahum adu asongba narak mungsong adomda sangsinduna ona thoina khatnaringaida madugi asingba tanja adu lauraga mapa adu lanthokthuna thawai hingnaba seli kharoi ani adusu adumak mang thari kharoi ani aduna thabagidi thauna oiri thaba mapa adu fanyamni hindorakli arapada kai khongbugi makol adudi adumak tarai makol adu tabada thabadi khangli madudi kai aduga lairin aduga soidana angam tanarangmani haibado fanyamdi lanthorakli usan maira adusu amuk samkhatli mathwai wabadi khara fari leptana asum lakpana singlambi adugi hek nakalda saukraba nungbi taret khak ikoi koina urong khinbadawna khinduna leiriba ado thabana urakli nungbi taret adu asuki matik fajai yengbada pukning hui thaba mahakna chatliba lambi adudagi khara nathairakli kharoi ani adusu chatlambadagi chaplepi tung thangduna chatlamba Thabatongi khongthang makol ado tab lepkiba aduda tung onthoraklaga amuk yengai thaba adu ubada kharoi ani ado mipaiba phawri nungbi taret aduna thabagi pukning ado punna chingsinkhri thabadi nungbi taret aduna leiriba maikei adomda khongthang thangduna lakli sumat yai puraba mitrang hairaba nungbi taret ni madu ubada Thabaton ado karino khangningman khibana langtaknaba fawduna nungbi taret aduna leiriba maikei adu yoksilakli mapa adu yawbada hainam leinam suraba malang aduna masada yairei nungsikhraba hainam leinam ama masa aduda fawba horakli kharoi ani adudi pakatpana loiri adumna thaba aduna nungbi taret adugi manaktamna changkhrabada taibang mirol khanglam labadi kharoi ani aduna mahaku mafam adu tana changkinu haiduna ngasaina khamlagadabani adubu mirol khangludabana khamjaba ngamkhiri sagi mapokta pokserabasu umang aduda leiba maram oiraga kharoi ani ado umang adugi wari khangi nungbi taret adugi wari su loinamak khangi thabadi nungbi taret adugi wari ado mamangi matamda khangpasu natti nungbi taret adugi somatlang aduda mahak thukhri nungbi taret adugi akoiba mayai adu tamna changsinkhri kharoi ani aduna sangkhinu haiduna ingit tawduna khanggodabasu karimata nanghaudri thabadi nungbi taret adugi mayai aduda makhut aduda usan maira adu pairaga akoiba aduda koyeng yengai thabana khananabu urong khinduna thamliba nungbi taret singasibo mahau salerimbi imana
ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯖꯤꯡ ꯐꯤꯔꯥꯡ ꯊꯦꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯂ? ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯎꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ? ꯄꯪꯉꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯍꯦ ꯇꯤꯡꯀꯧꯔꯋꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯖꯕꯇꯅꯤ, ꯂꯥꯎꯖꯕꯇꯅꯤ, ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯡꯊꯥꯀꯣꯜ ꯇꯥꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯒ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ, ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯨꯃꯠꯄ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯕꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯍꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯕꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ꯭ꯔꯅꯤ? ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ, ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯣꯡ ꯌꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ? ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯩ ꯃꯪꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯃꯪꯅꯤ, ꯑꯩ ꯃꯪꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯪꯂꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤꯟꯅ ꯁꯤꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯔꯣꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯪꯂꯨꯁꯤꯔ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯆꯥꯡꯖꯧ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯍꯧꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯏꯊꯦꯟ ꯊꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯞ ꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯑꯃꯁꯨ ꯏꯟ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫
khoyum laising oiba tongan ba taibang amada namu mahaktani khoyum laina sanbi khoyum thogjal phangbi mapokni haibasi Thabaton masadi thajaramdi mahaki mamit aduda laising ado taibang mi oina uri kari chu khangjadribi Thabado laising aduna leiriba Meitei aduda asumak lakli lairembi sing aduna Thabana lakiba adu uri Thabadi karimata nasungda lairembi gi manakta thunglari aduga torel sangjau mapal aduda leptuna lairembi sing aduda onsillaga taibang mini khantuna asumna haijarai Thabatonna ayuk yenda anganba panthaugi hidden mata fabada uti samkong tingliba imo mayon saliba laiji ipal langliba lemlai nga bu phariba khoinau itasa yengbadasu aiga sahi lenga manaramdoi mali khoinau haina kaubadi kari haina kaugadabano khangdabana kaubani aduk khoi khalin khatabi ganuko lairembi amana hairei khoinau itadi amuktabu ukhidri ngasi korong nongja asina ahanbo oyangbani khoinau bu kari lamdagi khongdoirakpano koloi minglena kari kaubagi mafam kaida chatkadaba oirabano Thabatona hairei khoinau ita jingnungda satpi singelga pangkak oibi tala pamel wangthoibada laisa tambi uridai gumbani nata aigi koloi minglendi Thabaton haina kawi masi kauba khul adudakini ikun aigi pamlauda wa mapal saduna phauseng pumba ado mayeng tagadawri madubu kangi haituna barak turel makru irang ahungi irong adudaki hidin tariki laji ising adu soklaga ikun tana puraga lairembi iratuna usi makhel langdanaba thauram pangadawribani khoinau lairembi duna hairei khoinau phaukai landai mayeng tari tabada onthok anungai khidreda lairembi atopa amana hairei ai khoi gisu khoinau hoigumna khoinau hoigi khunda ngasi asumna awaba tariba sigumna ai khoi gisu manglam chata takri adubu Phoukourol tawduna Phouoibee lairembi imabu iratuna tawbadaki ikun pumba saningai leitabagi awaba taramgadaba ado Phoukourol thoram pangbadagi awaba kungai kokri khoinau hidden tareki ising sokpa aduna khak yaroi Phoukourol kauba thoramdo pango Thabatona hairei khoinau loribadi hidden tareki ising sokpam irong lairiba adogi lambido aidi lam hangnari aduga Phoukourol haibadusu aidi khangde lairembi aduna hairei khoinau adugidi thoina waruno lambi adudi aikhoina takani aikhoi khange yengutu nungsup harang pangba maikeida nungpa oribase asida barak makru irang turel ahungi iten fam irong ado lairabani khoinau irap lapnadri aikhoi puna chatminaduna ising ado sokminarusi Thabatona hairei nungai jarida khoinau na wahai tabada paima pukningsi penjari kokthak awaba ama thangthabiri adu khoinau hidden tareki isingdo sokdringaida Phoukourol haibado kamdobano madugi maramda haibiyo khoinau lairembi aduna hairei khoinau Phoukourolgi wari ado ai liragi munna taroko asi hairaga Phouoibee lairembigi nahal nongi wari ado lairembi asina Thabatongi mafamda liba horakli sorarengi leibakta sana masugi leichil lupa masugi leichil mapholna koipai pairi sorarengi leibak aduda lining thau soraren awang pakang yoiren badi sana tangbal thakta family salairen hairei hai imom langnen taribra na khoibo iraima ngaraima thumlaima Phouoibee ipana kawse tarabadi na khoibu khonglei khajik thuraklo salaire na kawbo adu tarabada masanupi marimak ado khongdoirakli aduga mapan panthau salairen sidabadu yengduna makhoi marina asumna haijarai nasana nai aikhoibu kawiba kari karamba thaudang yathang
takpigadaba laibagi lainingthau Salairena mamo mari adu yengtuna asumna hairei Tarabra sasa Nakhoi maribu ipana kaubari Taibang semkhri jinjak puto u Taibang ni heli jinjak na watli haibado haihanganu Wari asigi ahum suba saruk matang sa loisinjari Wari asi pathokjaba matamda soikilan kibiyarabasu mayamna ngakpiyu Wari asigi makha kari karam tarukpa kari oirakpa haibado mathanggi numitta mayam punna ngaiminarasi